Nanglitum KSA ahin pen pi pudunji? To aphrangsi nanglitum channel aphan kardom pajirlo. Pini nelitum KSA lapen AJYCP lapen anti corruption, la songthom pen nelitum ladak Bokajan along, ladak AJYCP office along nelitum pini pherangke amei phan nangkok, ladak nelitum phan nangkok alamthe abangke lahelo. Kedamtang atumi Kheroni along, KSA lapen ASDC Youth Front alanglitum la PGR lapen VGR labangso alongle, mane la government alongle, haladak la Bihari atum hadak, longle katokhor. Laso katokhor aputhak laso abangke, eviction nangji pu labangso kaprotest, labangso aputhak apot along, labangso along pen amat haladak, Kheroni along la bujar labangso la Bihari atum abang alangtum aphan, katengkheng mane ka-attack. Lapen agari anta haladak, theng rai rai detlo, theng ro det. Lasi laso apot abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen AJYCP lapen anti corruption atum sitame tumning dukpiklo. Dak la Karbi chetongdun pen la alangtum aphan abangke nahok latum tame arrest ponvek nangji pusi nelitum hang ponlo. Athe alangtum lapuson le Karbi aphan lapu langplot, pulotangte mo in future, pulotangte kevangjilang arni abangke kaphere meme lapuson lo. Karbi atum, nahok tame kedo lapen kedam, lapen asapso emethang adim ta, emethang alongle, emethang abari kacherai komji anta lapu anak kesung pulotangte, aphrang ke kevangjilang pulotangte kaphere meme lapen, ladak okchum pran asonsi kaike tame dolo. Lasi nelitum kehang pon abangke lahelo, alangtum aphan abangke arrest vek nangji pusi nelitum aphan, dabi ponlo. Ante halabangso along lo eviction det nangji pusi nanglitum ahin pen pudunji ma mate patta pidet nangji pusi nanglitum? Labangso along abangke nelitum, mantune tame Karbi Lo Charli Asong lapen pini dak songthom pen atum labangso pherangke athengno tame ningje ponlo, labangso alongle lo abangke patta kali, ladak ke eviction vek nangji pusi nelitum, pini labangso pherangke amei along pen tame choningri ponlo. Lapen Karbi Anglong arat atum tame labangke thur nangji lapen labangso along abangke chesongdun nangji pusi nelitum, pini labangso amei along pen tame choningri ponlo. Ake MLA akehai atum pen abangke 20 tarik ansi, mane tarik 20 ansi labangso alam aputhak chingvai ponpo pu. Lasi halabangso arni ansi chingvai nangji ma mate pini arni asonsi chingvai pondet nangji pusi nanglitum ahin pen? Labangso aputhak apot abangke chingvai dap aphrangsi kemelo. Un pulotangte pini along pen chingvaidet si melo, athe arji keding pulotangte labangso alam abangke lamdakji. Lasi, laso along pulotangte kadokave halangtum tame, lapuson kopine abidi along thulokpo, kopine lason, pine alam do thukokji, lasi la ekdom gorom gorom adang ke sodak dak ahutsi ajat tame solution abang ta nangji pusi nelitum pini labangso along pen tame choningri ponlo pade. ছাত্ৰ পৰিষদ, কাৰ্বি ছাত্ৰ সংগঠন আৰু দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসমৰ আমাৰ প্ৰথম দাবী হৈছে তেওঁ সেই ধৰ, খেৰণিত যিখিনি জেগাত সংঘটিত ঘটনা হৈছে, উচ্ছেদ অভিযান হ'ব লাগে, প্ৰথম আমাৰ দাবী। আৰু যিকেইটাই আপোনাৰ, তেওঁলোকে আপোনাৰ দুষ্টকাৰী আপোনাৰ মাৰপিট কৰিছে, তেওঁলোকক দোষিত শাস্তি দিব লাগে আৰু অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰিব লাগে, আমাৰ দাবী। আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদক আমি স্পষ্টভাৱে ক'ব খুজিছো যে চৰকাৰী মাটিত তেওঁলোকে কেনেকুৱা কি ধৰণৰ তেওঁলোকে বসবাস কৰিবলৈ ঠাই পালে আৰু তেওঁলোকক কেনেকুৱা বসবাস কৰিলে আৰু তেওঁলোকক ভোটৰ পৰিচয় পত্ৰ কেনেদৰে পালে, অতি শীঘ্ৰে এইটোৰ ওপৰত তদন্ত হ'ব লাগে। আৰু যিসকলে এই আপোনাৰ তেওঁলোকে যি সংঘটিত ঘটনা কৰিছে, তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি আৰু চৰকাৰী ভূমি উচ্ছেদ হ'ব লাগে, আমাৰ প্ৰথম দাবী এই। আৰু দোষীক কঠোৰন্ত কঠোৰ শাস্তি দিব লাগে। আৰু ভৱিষ্যতত এনেধৰণৰ ঘটনা হয় যদি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ, কাৰ্বি ছাত্ৰ সংগঠন আৰু দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসমে কোনো কাৰণত বহি নাথাকে, স্পষ্ট আমাৰ সংবাদ মেলত। Dak pini nelitum kachetong AJYCP lapen Anti Corruption Youth Power of Assam lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong. Lasi mejong tame lapu AJYCP lo, alangli tame ningjelo, nelitum president ta ningjelo. Labangso ghotna kacheplang ongpop ke lake atumi pini a-case adi. Athe PGR, VGR alongle a-case alam ke ajak dingklui ta Karbi Lo Charli Asong ke lake ladak aron ri pen kedo pu abangke nelitum ke protest bom bang bomsi pini an asong deng nangdel. Komatne si klem bom dam bom tahai, setame laso issue ke Karbi Lo Charli Asong ajak dingklui pensi klem. Lasi kedamtang apor session ahut ta, council session ahut ta klanglo, Pawan Kumar Rai MAC lo. Alangli laso aputhak ko ka-defense aphan hadak bor-ilo. Je lake before independent. Before independent pensi hadak dolo, itum akhei ke pusi alangli defense alam vang. Lasi labang chokche, athe konat ma nang isi a-country state kimdet aphi before after alam avelo lake, non aron kopima kasuli ho lasi lang nangji. Lasi non laso along abangke Pawan Kumar Rai MAC Karbi Anglong Autonomous Council, alangli setame labangso ghotna cheplang longpop abangke alangli adai do. Laso aputhak nelitum pu abang ke. Lasi alangli laso alam chepangsam thek nangji. Haladak komatne Karbi, komatne akhei ta do tahai. Seta aron rim pen kedolo pulote labang ke angton isi panda nelitum ahin pen abang ke eviction nangji pusi nelitum ahin pen abang hangpon nangtum. Athe komatne akhei si dolongle, komatne akhei atum dolongle, dan ne pu alam aphan ne. Illegal pen kedo pulote lake illegal, nelitum pu alam abang ke. Lasi, laso aputhak prapjin pen kachingvai pado nangji, ajak keding pang pulote lake alam masi ilitum ingdai hekpo, lasi non sodak dak apor si laso aputhak abang kangsai padovek nangji. Athe Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR, VGR alongle aputhak ke chinida. Kosonsi laso alongle viji ma vive ma. Sitame hadak illegal immigrant angtan pen abang atum hadak illegal pen settlement penang an atum dolo. Penap penap di ke latum legalize seprang lapo. Pulote iphrangsi dangerous ilitum vangbompo. Pulote pini penap angbongsi laso solution ma pini pusi ilitum hangpon atum. The kevangjilang apor sitame lapusonsi Karbi Lo Charli Asong pen danglok kaprek kaprek asong ta Karbi Anglong hamphang asong atum areng sunang bompo ma laso aputhak pen. Labang totally chokche. Lasi un-an abang ke problem, prapjin pen nangsolve pini pusi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen name sodak hangponlo. Lapen komatmat si laso ketheng kechok along ka-involve dun ma. Lasi sodak punishment alanglitum aphan pi nangji. Lapen Karbi Lo Charli Asong klem rapet ada korte atum alanglitum labangso accident kepho along abang ke alanglitum aphan sitame keso kelangji aphan pen Karbi Anglong Autonomous Council pen name rap pon nangji pusi nelitum hangpon nangtum. Lasi la-an avelo neli nangpaklang nangtum. Kardom, নমস্কাৰ। আজি আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ, AJYCP, Karbi ছাত্ৰ সন্থা, বোকাজান জিলা সমিতি, দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম আদি তিনিটা জাতীয় সংগঠনে আজি আমি এখন সংবাদমেল আয়োজন কৰিছোঁ। আৰু এই সংবাদমেলৰ জৰিয়তে আমি আজি আপোনালোকৰ আগত অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যোৱা কালি খেৰণিত চাৰিআলি বজাৰত যি দুৰ্ঘটনা সংঘটিত হ'ল, যি কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ 11জনকৈ ছাত্ৰ বিষয়ববীয়াই আহত হ'ল তথা তেওঁলোকে ইনজুৰ হ'ল। আমি প্ৰথমতে সেই ছাত্ৰ সংগঠনৰ তথা কাৰ্বি ছাত্ৰ সংগঠনৰ বিষয়ববীয়াসকলৰ আশু আৰোগ্য কামনা কৰিছোঁ আৰু তেখেতলোকে সোনকালে সুস্থ হ'বৰ বাবে আমি ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। আৰু এতিয়া আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই 11জনৰ লগতে আমি খবৰ পাইছোঁ যে চাৰিজন অতিকৈ গুৰুতৰভাৱে আহত হৈছে। আমি চৰকাৰলৈ আমাৰ এতিয়া দাবী হৈছে তিনিটাকৈ জাতীয় সংগঠনৰ। আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে খেৰণিত যি PGR আৰু VGR যি চৰকাৰী ভূমিত যি বহিৰাগতই অবৈধভাৱে দখল কৰি পেলাই আজি কাৰ্বি আংলঙতে যে ভূমিপুত্ৰসকলক আক্ৰমণ কৰিছে, এইটো বিষয়ে চৰকাৰখনৰ বাবে আজি লাজজনক বিষয় হৈছে। আমি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ তথা কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক আমি আজি এই সংবাদমেলৰ জৰিয়তে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলৈ আমি আবেদন ৰাখিব বিচাৰিছোঁ যে এই খেৰণি অঞ্চলটো যি বহিৰাগত, যি আমি কওঁ, বহিৰাগত লোকসকলে যে চৰকাৰী মাটিত বেদখল কৰি পেলাই তেওঁলোকে সেই মাটিতে সৌ সিদিনা যেতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি যেতিয়া মেঘালয়লৈ আহিছিলে, সেই সময়ত তেওঁলোকে কেনেকৈ মেমৰেণ্ডাম দিব পাৰিলে যে তেওঁলোকৰ চৰকাৰী মাটিত তেওঁলোকক ম্যাদী পট্টা লাগে বা তেওঁলোকক পট্টা বহনা দিব লাগে। আমি খিলঞ্জীয়া মানুহো আজি চৰকাৰী ভূমি আমি বেদখল কৰিবলৈ সাহস নকৰোঁ। তৎসত্ত্বেও কিন্তু বহিৰাগতৰ পৰা আজি 20-25 বছৰ হোৱা নাই সেই ডোখৰ জেগাত তেওঁলোকে বসবাস কৰা, তেওঁলোকে কেনেকৈ তাত বসবাস কৰিবলৈ পাৰিছে? সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে আমাৰ যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ পৰা আমাৰ দাবী আছে যে PGR আৰু VGR পৰা অবৈধভাৱে যিসকল ব্যক্তিয়ে ইয়াত কোনো ধৰ্ম নিৰপেক্ষে সকলোকে তাৰ পৰা উচ্ছেদ কৰিবৰ বাবে আমি দাবী জনাইছোঁ। অতি শীঘ্ৰে স্বায়ত্ত পৰিষদে এই ক্ষেত্ৰত বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিবলৈ আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আজি দাবী জনাইছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমি কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি আমাৰ সভাপতি মহোদয় বকলীয়াৰ পৰা কালি এই ক্ষেত্ৰত যিটো ঘটনা সংঘটিত হৈছে, আমি অতিকৈ দুখ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। আমি যোগাযোগ কৰি আছোঁ আৰু সম্পূৰ্ণ এই যিটো ঘটনাৰ লগত যিসকল দোষী তথা এই কালপ্ৰিটকেইটাক যিসকলে এই সংঘটিত কৰিছে, যি গাড়ীৰ পৰা যি মানুহক ইনজুৰ কৰিছে, সেইসকলক প্ৰশাসনে 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত এৰেষ্ট কৰি পেলাই উচিত তদন্ত কৰি তেওঁলোকক পানিছমেণ্ট দিবৰ বাবে আমি দাবী জনাইছোঁ। আমি কৈছোঁ যে আজি ভূমিপুত্ৰই, বিজেপি চৰকাৰে কৈছিলে যে ভূমিপুত্ৰ সুৰক্ষা হ'ব, জাতি মাটি ভেটি ৰক্ষা হ'ব। আজি তেতিয়াহ'লে আজি ভূমিপুত্ৰসকলৰ আজি কিয় অৱস্থা এনেকুৱা হৈছে? আজি বহিৰাগতৰ সকলৰ হাতত আজি আমি কিয় বাৰে বাৰে লাঞ্ছিত হ'ব লাগিছে? আজি কাৰ্বি আংলঙতে হওক বা অসমতে হওক, আজি বহিৰাগতসকলে আমি বহিৰাগতৰ লোকৰ হাতত আজি আমি মাৰ খাবলগীয়া হৈছে, লাঞ্ছনা পাবলগীয়া হৈছে। আমি কোনো কমিউনেল কথা ক'বলৈ যোৱা নাই, আমি আইনগত ব্যৱস্থাৰ কথা কৈছোঁ। আইন হাতত তুলি ল'বৰ বাবে সেই লোকসকলক অধিকাৰ কোনে দিলে? সেইকাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ এছপি মহোদয়, লগতে ডিচি মহোদয়, স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক এই ক্ষেত্ৰত কাৰা শাসন তথা উচিত বিচাৰ কৰি পেলাই তেওঁলোকক য'তেই পলাই আছে তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰি পেলাই জেল হাজতলৈ প্ৰেৰণ কৰিবৰ বাবে আজি আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু যিসকলে ইনজৰ হৈছে, যিসকলে আজি এই নিজৰ মাটি ৰক্ষা কৰিবলৈ গৈ পেলাই নিজৰ মানে আহত হ'বলগীয়া হৈছে, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালক স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা 20 লাখকৈ এককালীন সাহায্য দিবৰ বাবে আজি আমি এজেৱাইচিপিয়ে দাবী জনাইছোঁ, কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই দাবী জনাইছোঁ, দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু তেওঁলোকক আজি ন্যায় দিবৰ বাবে যিসকলে আজি এই ঘটনাটোৰ লগত আহত হৈছে ভূমিপুত্ৰসকলক ন্যায় দিবৰ বাবে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ। আৰু কৈছোঁ যে দৰসিং ৰংহাং বিধায়ক বা আমাৰ অমৰ সিং টিচু ডাঙৰীয়া ইএম তালৈ গৈছে, তাত তেওঁলোকে সান্ত্বনা দিলেই নহ'ব, জাতিটো সুৰক্ষা দিব লাগিব, খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকলৰ সুৰক্ষা দিব লাগিব। অনাগত দিনত কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিপুত্ৰৰ লগত সদায় আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ খাৰা আছিলোঁ, আছোঁ আৰু ভৱিষ্যতলৈ থাকিম।